Ebo ateker na nesi apak neda ibuni aipupun akiro nuda ipu noi anejai Ejakait Boham loda ibuni alimokin oni akiro nuda ikamanara keda Tekuluga idau aipup akiro ŋun da eruosi tomani ko radio nuwok ido ikoto ager ajenun anyoin kabo ebakai Tekuluga. Yalama noi eijaun jo. Yalama apupok, yalama luisesenete kere. Ikoto atemar ebe Tekuluga erai akirot na elomut keda aurianut, orai ebe Teso Cultural Gala. So Teso Cultural Gala erai kolo apeleunet nabu Soroti Catholic Diocese Integrated Development Organization, arai bo Sokadido, ogea anu aanyun ebe epedorete ituŋa adumun akiro nu einono, adumun aisisia akiro nu ipu nu ikamutos einono, ido otupitos iboro ŋun lu ekoto ateker wok arai ari no Teso aanyun ebe epedorete aijulakin etwasamaete einono. Do de einono lo noi noi elosi owai lo aboliasio, kede epone lo epedorere aisial ituŋa, kede aitodinikin ituŋa iboro kolu einono. So, apotu alototo nokaru lo 2005, ne abu Cultural Gala onaŋak. Asodete atemar ebe, ainakisi arereŋ na, ne ejaasi irioŋeta lu epedorete lu einono aitoloto akirot na. Konye do okaru bobo lo 2023, aboŋ bobo Sokadido ipadicasi kede erioŋet loka aiwe iyemuto, lo Soroti Catholic Diocese, lo ejinara kwape Socom, nepepe keda erioŋet loka ICU, lo de eyait akiro nu epiten ka einono otomani Oteso. Imoru nepepe atemasi ebe ikoto aanyun ebe inyakuni Teso Cultural Gala. Anu ituŋa apedor adumun akiro nu ajokak otoma. So, okaru lolo lo 2023, ipadica nepepe anu aanyun ebe agear olapa lo 11. Epote ilaga noi agear otoman adoketa nu odistriktan. Ido otoman adoketa nu odistriktan ebuni asekun etim ediope bon lo itelekari otoma odistrict. Ŋol ŋes etimu lo eyaŋauno tomani neda akoto ŋa atemar national competition. Arai bo mere kwaen sub-region, agoikin anu Oteso kere. Nedo ebuni epejonon, arai ipejok lu aŋosibib. Ŋun lu eraasi ayaitok akiro nu inonosio otomani Oteso. Nes atemar bon be eŋarenon loka einono loka Oteso, lo Iteso, lo enyaritai kwape Papa Emorimor, osodi won ateker, eŋarenon loka einono loka ateker naka Ikumama. Nes epote araut ipejok lu aŋosibib otomani abolobolo na awasia. So nesi atemar be nu lolo ijai aswam, ebaka itimun bere be olototo iwadikaunos. Elosete itimun lu aiwadikaun agear lolo eraas 24, toni aŋeset naka elapa lo alo itomonet, 31, unaŋakini aiwadikaun. 50,000 ilemuni ijo anu aiwadikaun egurupu. Egurupu lo iwadikaete su, okapanakis ituŋa, ibala bon ebe ituŋa mam adepar 25, kaŋol igurupu, ŋes lu ekotoi. Abolobolo naka edistrikta esekuni etim ediope bon. Nes atemar bon be ibwaik agogoŋ tomani abolobolo ŋin tetere koni etimu elomuni anu alosit tomani ulagano lo awasia. Akirot na iyarit na akoto ŋo alimokin ituŋa, kwana anuka aiwadikaun ana, akou na akirot naka abolobolo tomani okaru alo, ibala keda Amusugun, promoting agribusiness with partnership in culture. So, aitopolo akoru na ejai aisubisa toma oidicane keda einono. Nesi akou akirot na ijai lolo otoma abolobolo okaru alo. Ido ilosi ayaŋaar iboro lu ipu, epote itimun lu aitolomun ilaganoi lu, osodete ilosi bobo ayaun akiro nu einono nu ikamunitos inyamen, inyamat lu enyamete Iteso. Nepe edepari atiapak ipone inyamat lu idiaso 20 keda adepar, lu epote Iteso aipo, osodete ituŋa aanyun be epone lo idumuna jo ainyam na kolo ainakini Iteso edol etuŋanan ikar 115. Ainyam ŋin nesi na ikoto ainyakakin toma Oteso. Ilosi bobo aitodiar ace kiro keda aramak ice lu elomutos Oteso, lu apedosi aswam akiro nu ejoku kanu ainakisi aicoreta nu ipu ne ejaasi Teso, lu ejulakisi ituŋa lu ipu aomisio kec, keda aicoreta nu itolomete kesi otoma abolo atemasi airama kec ne iramete kesi. Ikoto bo aanyun ebe ipedori aipopoun atalantan, ne ikotor aanyun bon ebe ejaasi kwana idwe lu didik lu epedoritos ageun airam, kwape nat ikoku yen ejenara kwape Asiata Solomon Alaijo Oŋora. Ejai bobo ikoku yen epedorita airama akogo ikosinei ŋun lu edini Alaijo Obalaŋa. Iponi ituŋa ŋun kede ituŋa lu ari naka Okumama. Ikoto ayaun kesi. Ikoto ayaun legendary local artist kwape nat Ejakait Atude. Ebuni ŋesi alimokin oni ekonaini bo ŋesi egeuni apeleun ekosoŋoni, arai apwakun ekosoŋoni lo ebaka emali opone bani. Inyo bo ainakini ŋesi eramuni ekosoŋon? Ajai bo ikosinei kwape nat aisumunet lu aramit ejakait ŋon. Ekonaini bo ŋesi egeun aomomoun ikosinei ipone ŋun biai? So akiro ŋun nesi ikoto oni aimoro apaaran na awasia ne ejaari abolobolo na. Ido kopana ikoto jo alosit aiwadikaun, oloto do jo aiboisio nuta. Alaije otoma Okumi district, ikoto ituŋa oyaŋasisi igurup na aiwadikaun toma aibois ne ejenara kwape Alpha Bookshop. Alaije otoma o district alo Oŋora, olototo iwadikaunosi keda oyapesi ŋon lo ejenara kwape Vision Terudo, erioŋet ŋon lo mere ailapugan lo ejenara kwape Vision Terudo. Alaije o Bukedea, olototo yaŋasi ikapun iwadikaunosi kede Total naka o Bukedea. Alaije otoma o Katakwi, oloto iwadikaunosi kede ejai aiboisit na ipoer inyamat na ejenara kwape Asianut Restaurant. Kalaije otoma Kalaki District, ejai ejakait lo enyaritai Ijoot Nicholas. Idolokin jo ŋesi otoma onamba 02725 366 433. Osodi otoma Kaberamaido District, olototo toma orioŋet ŋon lo ejenara kwape Kosan, arai bo Kaberamaido Operation Save the Needy, ŋesi inakit iso arereŋ naka aiwadik itimun. Laije oko Serere, Voice of Serere. Ipadicak The Voice of Serere. Alaije otoma Amuria District, olototo toma oiduka lo egwelanarere ikelu irana kede lu ibarene, lo ejenara kwape Kolina Agrovet Shop. Osodi otoma Kapelebyong District, ilosete aiwadikaun toma abois ne ejenara kwape Our Lady Queen of Peace Catholic Parish. Arai bo mission ŋon loka Atulik, nesi idumunata esi epone lo aiwadikaun. Osodi otoma Soroti City kede Soroti District, epote do kesi toma Sokadido Complex ne, nesi iwadikaunere itimun. Konye ejeni da bobo bon ebe, acepak olwaniar jo alosit anyoun aiboisit na ijai jo toni, ne ebeitor jo aiwadikaun. Ilipit bobo ituŋa ebe, ipedorete su aŋaar ikus ikapun, ajukun di ikapun ajukun kede mobile money. Itia bobo jo alosit toni aiboisit ŋin. Ilosi ainakin jo mobile money, lo erai eke namba 077 168 608. 0777 168 068. Enamba ŋun esiom ekekiror Agolor Samuel Morris, arai Samuel Morris Agolor, iwadikaun jo kede ijuk jo ikapun onamba ŋun, olimoki message, iwadikaike message lo ebala ebe egala. Osodi jo ainomun esimu onamba ŋun atipet, aitacaikin ŋes bon ebe, adau eoŋ aijukun luka ikapun, anu egurup mutan. Iwadikaun arisit ane, omounete epol elosia arisit ŋin toni adolokin yesu ane ijaas yesu. Toma akopana, ilipit ituŋa bo ogeut bera aitemonokin. Irai koni akiro nu ikamanara kede cultural gala. I dila duc duc, ituŋa lu apolok arai bo ipolok bon. Opone bani ebetori atumunak amedaun kotoma nika ogala kalo? Teso Cultural Gala mam erai lo ipolok. Erai lo Iteso kede Ikumama. So nesi atemar bon ebe, Otoma aitemonokineta nu kolo ejeti itemonokis okau, inyarit parents, auriak kere, oyaŋaut idwe kus apaaran ŋin, naarai Teso Cultural Gala mam itolosio abolobolo kware, ne ikotor ijo idwe ojaas ore. Teso Cultural Gala itolosio abolobolo paaran. Paaran, tetere ŋin ituŋanan kere ewanyuni, owany jo epone lo ejaatar instruments, arai bo iramene ŋun lu eramio, owany epone lo ejaatar ituŋa lu eramete. So, erai anu akere. Osodi bobo ijenoni bo otoma ogurup na lu, idumun jo lu ipu otoma aramak lu kede lu ikosiete, lu eutasi aitodiar arama na, arai abolobolo na, idumun jo duc ebe eraas atumunak. So, ikoto aisinyikoikin, nesi da abu ibalar bon ebe, ikoto aitolot akiro nu eraasi aparasia nu ejaar inyo, aiyeŋ. Tetere auriak epedorete aŋar idwe toma abolobolo na, orai aparasia nu iyeŋatar idwe, mam erai nu ejaatar idwe toma osomero. So erai lo ituŋa kere, mam erai anu apolok bon. Okay. So, akopan igroup ni di wadika wes? Ilolo nesi, ilolo 24 olapa lo itomonet nesi ilimoro apak na anu ituŋa agear aiwadikaun. So nesi atemar mam bere kopani idaut ajenun enamba lo ituŋa alu ewadikaunos. Mam ibere idio twan eni iwadikauna, naarai ilolo ŋesi ilimoro ebe ogeasi ituŋa aiwadikaun. Eyalama noi ikoto atemar ebe ateker idaut jo apupun cut jo kando arai first hand information en. Inero na akiro nu ipu ido ikoto ajaun keda amun ebe edol apak ŋin ibuni do oni aimor akiro nu da ipu. Ikoto do ainakin epejon wok olimu da akirot na awasia tetere ilosi arai bo ilosi nes da aswam ace kiro. So akakirot na awasia na akoto eoŋ ainakin ituŋa nes na ebe ejok oni asipokin aijen akirot na ikamunit einono. Einono nesi kolo iinak oni araut ateker na Iteso, na ejenara kwape na abonot, na ejenara kwape na ituŋa lu ekukuraka, na abu oinak ateker wok egwelar. Ejaas iboro lu einono lu ebeit oni atupakin. Konye ijeni da bobo bon ebe ejaas ice iboro koŋun aticepak lu mam ejokuka. Arocata, aricata, akiro ŋun nu einono, nu einakitosi ateker na Iteso erai na egwelara. Kwape nat, inyamata lu enyamete Iteso. Ikui ŋun lu inyami oni, arai itoŋin na inyami oni, adaun aanyun inyamata lu egelegela lu Iteso, ebe eraasi inyamata lu iŋarakinete aiduk akwan keda ainakin ituŋanan aijar ikaru lu ipu. Ajalakis aimo ainyama na kwana ekotosi ituŋa ainyama na iboro alu a fast foods, ibore ni itokonio toma adakika 5, do jo atemar ebe inyamata kesi ŋun. Ŋun ŋesi ikoto aisinyikoikin. Osodi bobo einono erai ibore ni ibumakini oni kwape ateker na Iteso kede Ikumama. Einono erai ibore keinakini oni ibumakina alosete aswam iwomomoni ikamutos apol, isoma oni akiro nu apol, ajenete bon ebe einono ŋesi imorikik oni nepepe. Wow. Eyalama noi, eyalama noi, we want to wish you the best. Ido na awasia do nes na atemar bon ebe, oyautu opotu kere toma Teso Cultural Gala, it is the original one. Mam bobo erai ne eminasi ituŋa apupun nu elosete awai. Eyalama noi. Arai ŋon epejon lo apaarit kana ido ikoto atemar ebe ikoto amunor nesi aparan na da ejok isirereŋ ijo Loasuban. Eyalama noi. Anyways, kindo jo every single step of how we shall be progressing right here. Ekakiror Marcelo Marcelas, lude Kumam Property, ido ibuni ayaikin do jo akiro nu da ipu jokan. Mam ikoto jo akunyanar awai, ekoto jo sipo, anu jo aanyun ebe ecai eculture kon, arai bo ecai akiro nu da ikamanara kede nor. Ijenete su apwakado sisiranin otoma ikatumunak kanu alolo, aticepak imurokit jo ace kiro nu da ikamanara keda ekon einono. So, ojen ekon einono, ajaasi aupasi nepepe. Ajaasi kotamunor esi aparan na da ajokan. Bye bye.